Мӕхи алырдыгӕй алы къабӕзты Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдӕтыл ӕй лӕууын кӕнын. Абон ныхас кӕнӕм Нӕкуысаты Нӕкуысаты Иринӕимӕ ӕмӕ Чехойты Светланӕимӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытимӕ. Ирина, ды ӕрӕджы фездӕхтӕ Мӕскуы дӕр ма уыди ӕппӕтуӕрӕсейон конкурс. Уый мӕмӕ гӕсгӕ у тӕккӕ бӕрзонддӕр. Бӕрзонддӕр, нӕ? Ирон ӕнӕуи ахуыргӕнджыты конкурс. Радзур ма, куыд уыди? Уӕдӕ раст зӕгъыс, ӕрӕджы здӕхтӕн Мӕскуыйӕ. Конкурс арӕзт ӕрцыдис Уӕрӕсейы Федерацийы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады, стӕй ахуырады райрӕзты федералон институты уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Арӕзт уыдис дыууӕ этапӕй. Фыццаг уыдис фӕсаууонмӕ. Сӕйрагдӕр уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ бацӕттӕ кӕнын хъуыдис видеоурок, дарддӕр урочы нывӕзт ӕмӕ эссе. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дӕр бацӕттӕ кодтам, не рмӕджытӕ арвыстам электрон хуызӕй Мӕскуымӕ ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм дарддӕр. Зӕгъын мӕ фӕнды уый, ӕмӕ ацы конкурсмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 700 ахуыргӕнӕгӕй фылдӕр. Фӕлӕ сӕ фӕсаууонмӕ ацыдысты ӕрмӕстдӕр 117 адӕймаджы. Ноджыдӕр ма мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ уыцы 117 адӕймагӕй сӕйраг хаймӕ бадзырдтой, ома ацыдысты ӕрмӕстдӕр 10 ӕмӕ 20 адӕймаджы. Уыдоны хсӕн уыдтӕ ды дӕр? Уыдоны хсӕн уыдтӕн ӕз дӕр, стӕй ма ноджыдӕр нӕ республикӕйы фӕндзӕм техникумы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Альбина. Уӕдӕ дыууӕйы дӕр абалц кодтам Мӕскуымӕ ӕмӕ, куыд фӕзӕгъынц, бацархайдтам, куыд хуыздӕр у, куыд растдӕр у, куыд рӕсугъддӕр у, афтӕ нӕ республикӕйы кад бахъахъхъӕнын. Жюрийы уӕнгты размӕ рахастам ахӕм ӕрмӕджытӕ, куыд цы видеоурочы кой кодтон, уымӕн хъуыди бацӕттӕ кӕнын методикон комментаритӕ, уый уыдис ӕппӕты сӕйрагдӕр. Стӕй уӕд дыккаг хӕслӕвӕрд уыдис радзурын национ уӕлӕдарӕсы тыххӕй, цы дзы нысан кӕнынц, уӕдӕ стӕй цӕмӕй арӕзт сты, уыдон иууылдӕр. Дыккаг бон та нын саразын хъуыдис стенд равдыст, хъуамӕ нӕ республикӕимӕ базонгӕ кодтаин Уӕрӕсейы адӕмтӕ, стӕй иннӕ ахуыргӕнджытӕ нӕ алы къуымтӕй ӕрцыдысты иууылдӕр мадӕлон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хъуамӕ базонгӕ кодтаин нӕ республикӕимӕ, стӕй уӕд мӕ куысты мӕ къухы цы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыдис, уыдонимӕ иууылдӕр. Ноджыдӕр ма мӕ зӕгъын фӕнды, цы цалынмӕ конкурс цыдис, уӕдмӕ архайджытӕ, уыдон 25 адӕймаджы, фондз адӕймагӕн дзы сӕ бон цавӕрдӕр аххосӕгты тыххӕй ӕрцӕуын ссӕуын Мӕскуымӕ нӕ баци сӕ къухы, нӕ бафтыд сӕ къухы, фӕлӕ уыцы мадӕлон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, хуыздӕрты хуыздӕртӕ, нӕ сӕ фӕлтӕрддзинад, сӕ курдиат, сӕ сӕ бон куыддӕриддӕр уыди сӕ арӕхстдзинӕдтӕй, афтӕ нын сӕ радзырдтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый у тынг хорз, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый у стыр ахъаз. Уыцы конкурсы фӕуӕлахиз дӕ, нӕ? Афтӕ зӕгъон, ӕмӕ мӕнӕ ӕппӕты фыццаг бынат бацахстон, уый раст нӕ уыдзӕнис, фӕлӕ хорзӕхгонд ӕрцыдыстӕм номинациты, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр... Уыйас адӕмӕй уӕ кӕй равзӕрстой, уый дӕр... Уыцы фондзмӕ ссӕдз ахуыргӕнӕджы дон сты иууылдӕр уӕлахиздзаутӕ. Ноджыдӕр ма мӕ зӕгъын фӕнды, цы, ӕвӕццӕгӕн, алы хъуыддаджы дӕр адӕймаджы ныфс бауадзынц, ныфс бауадзын уый у сӕйрагдӕр. Ерманы ахӕм ныфс бауагътой ацы конкурсы. Ӕппӕты фыццаг нӕ Цӕгат Ирыстоны наукӕйы министрад, стӕй уӕд ахуырады райрӕзты институт, зонындзинӕдты райрӕзты институт, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы кафедрӕ, уыдонмӕ алыварс ӕрбалӕууыдысты иууылдӕр ӕмӕ мын цыдӕриддӕр лыггӕнинаг фарстатӕ, хъуыддӕгтӕ уыдис, уӕдӕ методикон ӕгъдауӕй дӕр ӕппынӕдзухдӕр Джульеттӕ мӕ алы къахдзӕф дӕр, мӕ алы сныхас дӕр Солтанты Джульеттӕ, уый нӕ методист РИПКРО-йы ирон ӕвзаджы кафедрӕйӕ, уӕд ӕрмӕст йӕ фӕлмӕн бахудт дӕр мӕ-иу цавӕрдӕр ныфс бауагъта ӕмӕ-иу мын ӕнцондӕр фӕцис. Стыр бузныг сын се ппӕтӕн дӕр. Стыр бузныг сын зӕгъын ма ноджыдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ мадӕлон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕн ног гӕнӕнтӕ, бирӕ гӕнӕнтӕ фӕзынди, уый у стыр ахъаз ӕрмӕст махӕн дӕр нӕ, фӕлӕ ныфс нӕ бауадзы, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ Светлана дӕр раст у, цӕмӕндӕр. Бынтон ног цӕстӕнгасӕй акӕсы адӕймаг, уӕлдайдӕр ахӕм конкурсӕй куы рцӕуа, уӕд. Ноджыдӕр ма мӕ бузныг зӕгъын фӕнды Стыр Ныхасы сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Еналдыты Хъазбегӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ куы базыдта конкурсы архайын, уӕдӕй цалынмӕ рыздӕхтӕн Мӕскуыйӕ фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ, тынг тыхстис, тынг катай кодта. Бузныг уын се ппӕтӕн дӕр. Бузныг сын, бузныг сымах дӕр зӕгъӕм. Хъуыдытӕ, эмоцитӕ бирӕ, ӕнкъарӕнтӕ бирӕ. Бузныг уын зӕгъын сымахӕн дӕр, мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уӕ тыхтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ кӕй уарзут ӕмӕ кӕй дарддӕрӕй адӕмы астӕумӕ кӕй хӕссут, уый тыххӕй дӕр уын зӕгъын бузныг. Арфӕ уын кӕнын абон, кӕй уыдыстут немӕ ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ. Бузныг.